Seti de làmpadas duamillaedexiotu, saludi beni benius a Noas in Curtzu. Sant'Antiogu, su sìndigu at ordinau de ndi troci totu is imbarcatzionis piticas chene perunu motivu fiant frimas acant'e mari, in sa zona de su lungomare Cristoforo Colombo e Silvio Olla. Fint dexesseti, prus che totu fiant barcas sderrutas, arrovinadas, chene perunu importu econòmicu, ma fiant in su tempus bessias unu perìgulu po sa siguresa pùblica e a bortas fintzas muntronaxus, duncas pagu praxìbilis a ddas biri. Carbònia, una festa chi in totu s'Europa est nodia, ma lompit po sa prima borta a Carbònia, est sa festa de sa mùsica, una manifestatzioni internatzionali nàscia in Frància in su millenoixentusotantaduus e tres annus a pustis, in su millenoixentusotantacincu, s'est spracinada in medas citadis de s'Europa. Giòbia bintunu de làmpadas, comenti fustu nendi, s'eventu lompit a Carbònia po nexi de s'organizatzioni de s'assòtziu Capricorn Concerti cun su patrocìniu e su contributu econòmicu de su Comunu de Carbònia. S'amministratzioni comunali, difatis, est intrada a fai parti de ocannu de s'assòtziu italianu po sa promotzioni de sa festa de sa mùsica, cumpratzendi princìpius e format europeu chi est sempri su pessignu de sa festa de sa mùsica. Funt duxentusotanta is citadis italianas chi ant in custus annus donau adesioni a sa festa de sa mùsica cun frima de su sucessu de s'initziativa e de su spracinamentu chi s'initziativa at tentu. Noas de utilidadi, Sant'Anna Arresi, s'amministratzioni comunali fait sciri ca fintzas po su duamillaedexiotu nci at essi sa Colonia Marina Diurna. Su progetu est po is piciocheddus chi bandant a sa scola primària e nci ant essi dus turnus prus o mancu, s'at a fai de su dus de mesearxolas a su dus de austu chi 'enit. Sa gestioni at essi de parti de una cooperativa. Po is piciocheddus nci at essi sa oportunidadi de giogus, de atividadis recreativas, de atividadis chi ddus faint atobiai, ddus faint cresci impari a is piciocheddus de sa matessi edadi, a incuru de is famìlias su mùrgiu. Bidda de Arriu, a s'acabu de su progetu Cani Urbani, s'amministratzioni comunali e sa politzia locali de Giba cun s'agiudu de is volontàrius Argez e de is guàrdias zoòfilas, cun s'agiudu de is assòtzius e de s'Anagrafe Canina de Carbònia, aparixant in Biddiarriu su Chip Day, S'at a fai su doxi de làmpadas chi 'enit a inghitzai de is noi de a mengianu in sa pràcia de s'asilu bèciu in pratza Santu Giusepi. Giba, bandu de cuncursu pùblicu po tìtulus e esàminis po unu postu de agenti de politzia locali categoria C a tempus prenu e indeterminau. Is preguntas ant a depi lompi a intru de su cincu de mesearxolas duamillaedexiotu a mesudì. E serraus cun Santadi, custu merì s'ufìciu demogràficu at a abarrai serrau a su pùblicu po unu cursu de formatzioni po is dipendentis. E custa fiat s'ùrtima noa, bosàterus gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta. Chi si fait prexeri torraus a atobiai in is editzionis benidoras. Adiosu.